Shalom horas madi ita damang dainang dongas saha porsiaon di dia hita maringanan tapada di maroha dohuk pikirat talau tumangihon hata ni debata jumolo mahita martangiang mau lihat tema di basa rohanami Tuhan dia siroham nama dongani hami naing tumangion hata mahami ukap roh do pikiran nami asa takas hatami hujalo hami marura jalamar parbui di bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus martanya kami suram sa molmune roham. Amin. Hata ni debata di hita di minggu kantate di hari Minggu tanggal 20 April 2024 tersurat di Pesalmen bidu 22 ayat 26 sahak rode 32 hujaha madi hita tapai hutiuk madi bagasar rohata asa hodo haruran ni puji-pujiaku di tonga-tonga ni huria nariyai gara rokku maaka baga-bagaku di julu ni akka nama kabiari ibana saya mangado sugot akan ada ngoli jala butongan iko mamuji-muji Jehovah do akan na uso-uso di ibana saya humisa do rohamuna saling-lilingna ingoton ni isi ni liat portibiom may gabe mulak manasida tu Jehovah jala marsoba tu julum do sugot sudi akka marga ni parbegu ay Jehovah do napuna harajaon jala panggom-gom di akka parbegu mangan jala marsoba do sugot sudi akka naguk nahum di tanoon marsinggang tujolona do sogot sude akan namarsikor rodi namati gasing saya dong do pinopar ni manusia namangaloi ibana akan nama naringoti Tuhan itu pinopar na sogot rodo akan nasida sogot macam itaon hati koran na tuhalak na sorang muse babua ibana do pasuton ido ianggo sahakna dita saluhukna kadamang dainang donga saha porsiaon totu di bagasan ngolutau ni koning otot tado namu bau bado saluhukna dangadong nama notong bergeser semua bisa bertransformasi bermetamorfose sesuai dengan berjalannya waktu di tengah-tengah kehidupan manusia dangadong nahot di portibion mu bau bado saluhut idoben na didok RDT tarsongon sorhani pada tido parngoluanon berputar dangadong naho alani do di bagasang ngulutaon taha porsiai do jala tahirim do adong perubahan di tonga-tonga ni nang di ngolu nang di haporsiaon nang di pangalaho di ragam ni saluhu na tahe sai tahirim do hamubau tu nalam tudenggan na langsung oni do nang diturpuk taon akamangin nang ima si David mangedehon parniahapanna molo tabereng di Pesalmen 22 ayat 2 ale debataku bahasa tuk tadi konom mau hataon ima hata ni Tuhan Yesus uju di hau bener silang jala saya jojok do didokon diguari songon Mazmur salib jala Martin Luther mangwarion songon Mazmur utama penderitaan Kristus ala masai solhot tu barita si taunon ni Yesus disilangi ima di dulu Golgata akamang inang hita saluhu na kadonga saha porsiaon parnihapan si taunon paru kilon ni si David di pabotohon ibana songon dia dangola songon gea nama ibana na somar gelok na totong biaha tanibana na totong tahu tanibana di bagasang nguluna ala niaka persoalan naro mana hobi bana dilele raja Saul doi bana dilele anak na doi bana neng dikudeta harajon na ima siap salom langsung onima musena aka persoalan di tonga-tonga ni ngoluna naro muse marporang aka musuna dungi musena na mangalo siguleat ibana nama cebelga alai tung macai gudang do akana masa nani adupan nibana jala macai borat songon horbo panguge didok di ayat 10 sadi haliangi akka horbo panguge doau jala torop akka jonggi bahasan mangalele au ima alani gudang ni akka namasa naro mana hobi bana
Alai dibalik ni saluhu na aka parniahapan nai ima turpuk taon suang do saluhu na jala dengan dipulihkan dipamalum do na berniti gabe suang sumuang pakilalanna diaka hati bulon marniot puji-pujian diaka dengan bahasa na pinasaha ni debata di tonga-tonga ning huluna. Ido benna di dok ibana asa hodo haroran di puji-pujiku di tonga-tonga ni huria naria gararokku ma akka baga-bagaku di jolo ni akka nama kabiar ibana. Ahado akka baga-bagana. Totumar baga-baga do ibana di baga sangulunaon. Dung di pasahati bana saluhuna akka parniapanna akka namasa hamaolo di baga sanguluna tu adopan ni debata mar baga-baga do ibana tu adopan ni debata iko pujiona iko hati dakononna debata di jolo ni saluhu coma jala ido na pinatuduna jala na pinabuana diproklamirkan bagaimana perbuatan Tuhan itu baik. Ido benar dok, lihat dan kecaplah Tuhan itu baik. Tung macai naburjudo tu hatai mangaramoti ngulu ni colma. Aka manginang boido rata bereng adong aka namanggarar aka baga-bagana di tongan ngulu sigano pari. Isarana ro paning macai dangol hiad do parnihapanna macai dangol hiad do nguluna. Alai bernajar mai bana marbaga-baga alai Tuhan molo dengan parnguloko pos maruhap Tuhan palu mehono kudo saluhu na tuado pamu na basai sai patu pau kudo na muli nang tuado pamu nang tu bagas soromi inna alai adong do solma dung sukses gabe sombong imanarang di ngoti mana lupa kacang agang kulitnya dang di ngoti mana be baga-baga nai dang ngoti mana be najar nai lupa mai bana HP nunga di baga-baga honi mana hian molo sukses am. Sarupa doya kamangenang songon aka namar pinahan maranak ma pinahan na 10 bolo maranak pinahakot Tuhan ninna do diawala 10 lehono kudo na umbilina itu ho inna. Maranak ma pinahan non. HP maranak 10 tohoma adong na baga nai. Anggorohana pasahaton na pilionon na do itu bagas coroi. Alai ala ditawar dongan na eda sadia pinahamon ninna. Beh dakku gadis eda nek leonokku di tu tonga-tonga ni huria. Alai tawar. Tu ema dia ma tu 7 tahun bagak kui dena. Beh itur tergiur inatai. Tu ema Tuhan adong dope nomor sia. Songoni ma muse laku nomor 2 lu. Laku to sahat tujungna tinggal ma narwanai. Hima dipilih honi bana ipe ropaning ba dipilih homa narroa sian aka pinahan nai. Aka manginang hita saluhuna tarsongoni do na marbaga-bagos sipata di tonganing ulu alani do molo marbaga-baga ita songos sinomen sepe marbaga-baga di bagasang uluna molo sehat ibana bui mardalan ibana ikop peleonon na do nguluna marbarita na uli. Songoni do nang baga-baga ni si Hana tu si Samuel molo sorang dadana di bana pelehonon na di itu adopan di debata saut do baga-baga nai. Songoni do nak kita molo dung di pasaut debata ka baga-baga na di guluta takarari ma aka baga-bagata. Tengok mana nomor 2 di turpuk tahun ayat 27 di dok. Saya mangat do sogot akan adangol jala butongan. Iko mamuji-muji Jehovah do na uso-uso di bana. Sai humitsa do rohamuna saling dilingna. Saya mangat do sogot akan adangol. Berarti ada perputaran di tengah kehidupan manusia. Songon pakati dakon ni si Job di Job 2 ayat 10. Nunga tadai natongi dadayot tano apet. Songoni do nang sebalina molo dukta dai napet dayo tarmuse na tonggi songon na hinilalani si Job di dai bana do muse sampai maha pi bana di bai saluhu na akap dengan bahasa do asini rohani de bata di bagasang uluna. Ima saluhu na perubahan perputaran di bagasang ului. Ingoton di sini lihat portibi omai gabe mulak mana sila tu jauh bah jala marsoba tu jolom do sogot akka sudin marga ni parbegu. Berarti di saluhun na pabayanan ni debata, di saluhun na akka dengan bahasa ni debata di bagasang ulun di tanda mama. Bahwa memang tung macai
balgado pabahenan di debata di bagasan ngulu ni hacol mau. Ai buto ngado tangolo male. Jala mangado akan ada ngoli. Jala akana uso-usoi humis sadorohana saling lelingna ditiki uso-uso hita ditiki dangol ngoluton wae akamangina bola dong hita wae na dangol ngoluta na uso-uso hita wae di bagasa ngoluton ingot hita mangat dosogot akan ada. Jala ikom mamuji Jehovah akan uso-uso. Jala saluhu nama makati dakon jala marsoba tujolona ai dihilalado dengan basa do asini rohani debata. Toho maibana songo jamita na dari minggui madok songo jamita epistel Jehovah si parmahanau dak tagamon huranganau. Pesalme 20 dak tagamo kurang kita. Dileho debatado saluhu na akan arikot di bagasan ngolutong. Alani do Jehovah do na punah raja do panggonggom dia kapar begu. Jehovah do na punah rajaon. Ibana guru di ibana do saluhu na. Ala ibana do na jumadihon. Ibana do na paluaho kita. Ibana do na menuntun di bagasan ngoluton. Marhite di bata ama anak do hotot di parabadia. Alani ido iko pos do rohata tapasahat ta puji ibana ta soba ibana. Di saluhut na akamang sobangso marsoba tu ibana sogut. Ala ditadama asini rohani debata songon na dihilala sidauton ditadai bana asin rohani debata mangat jala marsoba dosogo sudi akana guk nahum ditanoon marsinggang tujolona dosogo sudi akana marsikor rodi na mate gasing marsoba sogot dohot akana marsikor tu adopan ni debata bosa marsoba ala dihilala pabahenan ni debata dengan bahasa ni debata panarihonon ni debata doho padonganion ni debata di bagasan nguluta saya dong do pinopar ni manusia na mangulu ibana akan nama naringoti Tuhan itu pinopar na sukut sahai nataringotan na do babuaon na do akan nama sana ni adopan na dung didongani debata dung diurupi debata totu babuaon nama mace basado Tuhani diurupi dongoluku di barita oma itu akapino parna jala porsea ma akapino par sugut ima sahatu tikota hilala lam godang zolmana porsea diaka asin rohani debata di saluhu na pabenan di debata tung mace dinggado basana rodo akan asida sogot majamitaon hati korana tuhala na sorang muse bawa ibana do pasutton saluhu na akan masa di bagasan nguluton sun saluhukna dengan bahasa ni debata asini rohana alani do tamama hita songon minggu kantateon mangedehon di Jehovah edene baru orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya inna topik tai iko memuji-muji Jehovah do akan uso-uso di ibana na uso-uso do hita main mengalului tu hatai alai ingot tidak mah di saluhu na parsoriota tapasahat tu Tuhani saina pujiota do ibana ala di pasikop di dongani diurupi debatado hita di bagasan ngulutong atau tengok maka mangenang molodung dongani hita molodung diramoti hita jalamar baga-baga hita di bagasan ngulutong takararima baga-bagata na badua hotayok maka mangenang moladong penamasa tarupi di bagasan ngulutor dangol hita parir jala saya uso-uso hita saya na mangat do hita sukut saya na urupan na do hita jala saya na donganan na do hita di bagasan ngulutor na patoluhon dung tatanda dengan basa ni debata duk tahilala pabahenan ni debata di bagasan ngulutor taingok ma ikon tababua itu pinoparta jala ta puji ibana saluhukna jolma memuji romar sobat tu ibana marsinggang tu ibana ala dihilala saluhukna pabahenan di debata akamanginang hita saluhukna kadonga saha porsion akah pabahenan di debata di bagasan nguluton tentu marukil lo hita mungkin marukil lo hita di perekonomian di situasi ni ngulita di borak ni akapar ni hapata ala ingot tita ma tabasaha matu debata sai mangat do hita sugut sai na urupan na do hita sai na donganan na do hita songon nani okuhon ni raja daton dangi pasobbu ibana beroba do
ngoluna sian napait gabi di dedo natongki. Alani unak putus asa hita. Ai jol mana putus asa di bagasalon naso marpakirimon selalu pesimis dalam hidupnya. Itu emak dangarong bei innate lo mak songoni nama nasi niba nung ngaturpukon nama ngulun. HP hatan itu hata hobar tu kompisi dialo tuh dialo do poda ni hita fatalisme ima akka nama dok turpuk nunga bagi akui apalagi ma gabe pasukutut tuda tu akka manginangate idok marupaning baro odo bagi aku bah romuse madatui ido iko pugos do ho sahat tu namate jala pos musero hatta bato tu pugos mahita tok sahat tu namate ay nunga taha porsai ima hatani jolma ikon hatani debatado nata ingot saina mubado parni habata ala ingot tita ikon dung di leo debata akka pasu-pasuna so tunggijang rohata taingo ma marsoba mamuji bana siani bana do salu namual le pasu-pasu jala takarari ma akka baga-bagata di bagasan ngulut tahun Tuhata ma nama dongani hita. Amin martangi mahita. Mulai Tuhan di hatam naku tengok kami marurat marparbui mahatami di bagasan ngulu nami. Asa ugarari hami ma baga-baga nami. Asa ingoton nami ma. Saya namanga dua kana dangol. Jala saya mamuji hodo sogot akana uso-uso na mga luluiho. Ala di pasiko podo saluhut na dengan basam. Jala posdoro nami Tuhan. Marsinggang marsoba do sugut colma tua rupamu alani saluhu na dinggani basam. Asiroham saat di homahami di bagasa Yesus matanya kami. Asiroham saat malmendoham. Amin. Horas madita saluhu.